Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat, tomatoa malebbikku nennia suro-suro malebbikku engkae hadir. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas izin dan inayahnya, sehingga pada malam yang berbahagia ini, yaitu malam yang ke-11 daripada bulan suci Ramadan, kita masih sempat hadir di tempat yang mulia ini, de' agaga akkattata sangadinna tuntu'i riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmatan lil alamin, iyanaritu pammase ri sininna alangnge. Mudah-mudahan kita juga menjadi rahmat, sekurang-kurangnya menjadi rahmat bagi semesta alam. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat, jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah wa biiznillah, judul yang akan dijadikan sebagai tazkirah, sikira-kira papparingngerrasi ri lalenna atuwo-tuwotta ri lebo'na iye tanae, sesuai apa yang diumumkan tadi, disampaikan oleh protokol, yaitu perceraian dalam hukum Islam. Narampei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'na ri makkadanna, "At-talaqu marratan, fa imsakun bima'ruf aw tasrihun bi ihsan." Narampe toi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkadanna, "Abghadul halali ilallahi at-talaq." Perbuatan yang halal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu masalah talak. Iyaro talak'e iyarega perceraian, dasar hukumnya yaitu Al-Quranul Karim dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita sebagai warga negara Republik Indonesia, Dasar hukumnya yaitu Undang-Undang Nomor 7 Tahun 1989. Perubahan yaitu Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2006. Perubahan kedua yaitu Undang-Undang Nomor 50 Tahun 2009. Yang ketiga, dasar hukumnya perceraian, yaitu kompilasi hukum Islam, Inpres Nomor 1 Tahun 1991. Jadi, berbicara masalah perceraian, kita kembali kepada Al-Quranul Karim dan kepada hadis atau sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro telle'e ilalenna fikkie narampei anre gurutta, makkedai hillul aqdi. Iyaro telle'e iyanaritu definisina makkeda hillul aqdi. Itu melepaskan ikatan. Kenapa dikatakan melepaskan ikatan? Karena orang yang bercerai itu adalah orang yang pernah melakukan perkawinan. Makanya itu definisi perkawinan, iyaro definisina perkawinan, makkeda koro ri lalenna fikkie, aqdun yatadammanu bilafdin nikahi awit tazwiji bisyaraitin makhsusah. Kalau perkawinan itu satu akad, ya, yang mengandung lafaz nikah atau lafaz tazwij bisyaraitin makhsusah, dengan syarat-syarat yang tertentu. Kenapa dikatakan aqdun yatadammanu? Karena dua orang atau dua keluarga akhirnya menjadi satu. Kalau perceraian ini, yaitu hillul aqdi, melepaskan ikatan. Iyanatu narekko engka tu elo ipakawing, ada orang yang mau dinikahkan oleh penghulu, ya, oleh penghulu, karena orang yang mau menikah itu harus mendaftar di kantor urusan agama kecamatan setempat di mana dia berdomisili. Atau kega monro iyaro pihak makkunraie. Ya. Dengan membawa keterangan dari kepala desa atau kepala kelurahan. Ya, itu ada surat keterangan dari kepala desa atau kepala kelurahan, itulah yang dibawa kepada kantor urusan agama kecamatan. Sampai hari H-nya itu perkawinan, penghulu menikahkan. Aga naseng iyaro penghulue, makkedai, "Saya nikahkan kamu dengan seorang perempuan yang bernama ini binti," ya, anakna iyae, "dengan mahar sekian." Itu disebutkan maharnya. Disebutkan maharnya itu. Nasaba iyaro mahar e, Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbina, "Wa atun nisaa sadukatihinna nihla." Berikan perempuan itu maharnya, mas kawin atau sompana. "Wa atun nisaa sadukatihinna nihla," dengan sukarela. Jadi itu mahar bukan rukun dan bukan syarat, tapi mahar itu adalah kewajiban laki-laki. Kewajiban laki-laki. Hanya mahar yang disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama makkeda Nabitta, "Khairus sadaqi aisara." Sebaik-baiknya mahar itu, mas kawin itu, yarega yaro sompae, aisara, yang memudahkan laki-laki. Yang memudahkan laki-laki. Tidak memberatkan, hadir yang berbahagia, yaro laurane yaro riaseng mahar. Makanya itu Nabi mengatakan, "Khairus sadaqi aisara," sebaik-baiknya mahar itu yang memudahkan. Ipalomoi yaro mahar e ri sesena yaro urane. Yang kedua, iyatu mahar e ditulis di dalam buku nikah. Itu mahar ditulis di dalam buku nikah. Pertanyaan, kenapa mahar itu ditulis dalam buku nikah? Ipannessa yaro berapa maharnya, seperti makkeda ipakawing seddi orane lao ri seddi makkunrai dengan mahar yarega sompana sekian gram emas, apakah berbentuk cincin atau berbentuk gelang dan sebagainya. Ipannessa yaro, apakah 5 gram atau 10 gram atau 15 gram. Iyana matu, hadir yang berbahagia, mahar itu yang disebutkan di dalam perkawinan setelah laki-laki menerima perkawinan itu, iyanaro matu yuki ilalenna buku nikah. Hadirin hadirat, tomatoa malebbiku nennia suro-suro malebbiku engkae hadir. Kenapa, hadir yang berbahagia, mahar itu ditulis di dalam buku nikah setelah kita melakukan pernikahan? Karena ini yang dikhawatirkan. Jangan sampai rumah tangga itu tidak berjalan dengan baik. Nasaba makkokkoe, hadir yang berbahagia, ya. Engka pura botting, nappai siesso de'na madeceng. Lai bolana makkunraie kawin, dia ke sana menikah. Setelah kembali ke rumahnya laki-laki, ya, lai bolana orane, mungkin setelah itu, hadir yang berbahagia, de'na sipuji aro orane sibawa makkunraie. Ada juga 1 bulan, ada 1 tahun, ada 2 tahun dan sebagainya. Kenapa, hadir yang berbahagia, sering terjadi begini? Ya. Karena sesuatu hal yang ada di dalam rumah tangga. Iyanatu yuki atu mahar ilalenna buku nikah. Kenapa ditulis itu mahar di dalam buku nikah? Karena beberapa sebab. Igamma missengngi matu iyaro anana'e purae botting massarangi. Ya, massarangi. Narekko iyaro suami istri, orang yang sudah menikah itu, ya, sudah menikah dan pernah mengadakan namanya ba'da duhul, hubungan suami istri. Hubungan suami istri. Namanya ba'da duhul, qabla ba'da duhul, purai berhubungan. Narekko matu massarangi, ya, narekko matu massarangi iyaro sompana de' nalisu. De' nalisu. Kecuali hadirin yang berbahagia, ya, narekko de' nasipuji, tidak pernah mengadakan hubungan sebagai suami istri, ya, de' nengka na berhubungan sebagai suami istri, tiba-tiba dia bercerai. Tiba-tiba dia bercerai, massarangi. Iyaro yaseng qabla dukhul, belum terjadi apa-apa. Nah, itu dilihat, ita iyaro. Ita iyaro keadaanna. Kenapa tidak terjadi sesuatu hubungan suami istri? Ya, masuk di pengadilan. Karena perceraian itu harus masuk di pengadilan. Siamuto makkadaki idi, ya, makkadaki idi, biasa tu, tappai puada iyaro narekko engka yarega massasaki ko bolata, tappai di orane secara tiba-tiba makkada utellekko, utellekki, utellekki. Nah, di dalam fikih itu, kalau tiga kali itu diucapkan, tidak boleh lagi berhubungan. Jadi aja, makanya itu talak, kata-kata talak itu tidak bisa dipermainkan. Jadi ialah bunga-bunga. Karena ini yang dikhawatirkan, siapa tahu hadir yang berbahagia sudah disebut ini kata-kata talak, apalagi tiga kali. Tiga kali kata-kata talak, tiba-tiba hadir yang berbahagia manyamengi matu nyawata, manyamengi nyawana orane, manyamettoi nyawana matu makkunraie, tiba-tiba mengadakan hubungan lagi. Padahal purani natelle. Purani natelle. Makanya itu ada pengadilan agama. Negara Republik Indonesia ini ada pengadilan agama yang itu dan dasarnya nomor Undang-Undang Nomor 7 89, Undang-Undang Nomor 3 2006, Undang-Undang 50 2009. Ini kalau tidak terjadi hadir yang berbahagia, de'na terjadi hubungan suami istri. Ya. Nah, tiba-tiba iyaro makkunraie bermohon ke pengadilan agama. Bermohon ke pengadilan agama. Ya, parellu hadir yang berbahagia, diparessa iyaro makkunraie di pengadilan agama. Kenapa dia maju? Mengajukan permohonan cerai. Nah, dengan alasan makkada, iyaro urane de' aga-aga senjatana. Ya, maega totti makkada de' aga senjatana. Makanya itu di dalam perkawinan itu makkada Nabitta, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj," hai sekalian pemuda, kalau sanggup al-ba'ah, itu al-ba'ah, yang dikatakan al-ba'ah itu menurut imam hadis ini atau ulama hadis ini, makkada, "Man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj," silakan beristri. Silakan menikah. Apa yang dikatakan al-ba'ah? Di situ al-ba'ah dua pengertian. Satu, bima'nal jima'. Apa dikatakan bima'nal jima'? Itu berhubungan. Itu tadi saya jelaskan, berhubungan. Yang kedua, mu'nun nikah, perongkosan nikah. Jadi laki-laki itu yang mau hadir yang berbahagia menikah harus mempunyai dua kemampuan. Kemampuan berhubungan dan kemampuan nafkah. Iyanatu naseng toriolota. Idi urane, narekko eloki botting, eloki mabbaine, mau kawin, mau beristri, accenneri yolo iyaro dapo'e akkapitu. Ya, nasuroki tu accenneri iyaro. Ini falsafat ini. Falsafat. Nasaba engka matu kewajibatta hadir yang berbahagia, utamanya nafkah lahirinya itu. Pangan, sandang dan papan, ipasadiapi anre, ipasadiapi bolae, ipasadiapi pakeanna iyaro makkunraie. Itu makkeda tomatoatta, aja lalo numabbaine menikah narekko de nulle iyaro maccenneri iyaro dapo'e akkapitu. Begitu hebatnya falsafat orang-orang dulu kita, orang tua kita. Hadirin kaum muslimin dan muslimat jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyani, narekko iyaro denre makkunraie dengan alasan makkada de agaga tembakna iyaro urane. Ini yang banyak terjadi di pengadilan ini. Saya bekerja di pengadilan agama, kurang lebih 31 tahun. Maddupa-dupa iyaro makkunraie mittama ko pengadilan. Termasuk ini, termasuk ya. Jadi narekko hadir yang berbahagia, hadir iyaro urane, itanai iyaro makkunraie, maga nalo massarang, sudah disidang, maga nalo massarang, kenapa mau bercerai? Begini, dengan alasan itu tadi, salah satu alasan, karena banyak alasan, salah satu alasannya, makkeda de' agaga kemampuanna, de' agaga tembakna, de' agaga pistolna. Itanai urane, makkeda sitengeng-tengenna alena de' naelo, iya elo mua. Alena mi de' naelo. Ini pernah saya tugas di Kabupaten Barru, Pengadilan Agama Barru. Itanai iyaro urane, makkeda de' aga kemampuanmu. Naseng de', na de' aga kemampuakku, alena iyaro makkunrai beneku iyaro, narekko matinroi, ya matinro ka sibawa, matinro sibawa, nataroi anakna, anaurena ri tengngae, ri tengnga nataro anaurena. Naolli anaurena iyaro, accana ro, naolli anaurena. Alena, anaurena, nappa lakkainna. Jadi de' nengka nasideppe nasaba nataro iyaro anaurena. Itanai iyaro urane. Yang kedua naseng, iyaro beneku narekko matinroi, pitung lapi solarana. Wah, de, luar biasa ya, pitung lapi, naseng pitung lapi, apalagi narekko pertama lepis, watanna ya, ibukka ya narekko lepis ya. Iyaro alasanna iyaro. Tetapi hakim itu di pengadilan perlu pembuktian. Bagaimana caranya membuktikan bahwa betul-betul ini istrinya yang begini atau suaminya yang lemah? Ya. Lemah syahwat iyaro lakkainna, jaga tembakna. Iyaro hakingnge nasuro iyaro urane narengi pengantar lao ri rumah sakit mapparessa. Jadi itu harus ada bukti bahwa betul-betul laki-laki ini tidak mampu, lemah syahwat. Ya, maega toi iyaro urane, ya, narekko lao mapparessa dottoro e, de'ni lisu. De'ni lisu, magana de'na lisu, naisseng alena makkeda malemmai. Nah, jadi iyaro urane, iyana makkeda Nabitta, "Denda ya ma'syara syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Siapkan dulu senjata. Jangan berani maju kalau senjatanya tidak mampu. Nah, nasaba ini nafkah, namanya nafkah batin. Hadirin hadirat yang berbahagia. Iye narekko iyaro urane denre tidak ada kemampuanna, iyani nakko terjadi talak di pengadilan agama, lisu iyaro, de'na lisu iyaro denre maharna. De'na lisu. Kecuali narekko makkunrai metto de' naelo nasaba ipassai ko tomatoanna nakawin. Ya, karena banyak juga orang dipaksa. De' nasisseng. De' nasisseng. Ada kemanakan saya di Maros. Iya. Purai botting, siuleng sionrong, de' nengka na berhubungan. Iyaro urane naollika untuk mediasi, piko carana naelo iyaro beneku. Tapi ulokkai iyaro benena ro, makkedai benena, "De' metto uelo, elo'na mi tomatoakku. Bottinga upajajimi elo'na tomatoakku, nasaba mitaukka madosa dan madoraka." To. Nah, iyani makkoe, nakko terjadi iyatu perceraian di pengadilan agama, itu kembali maharnya setengah, hanya setengah, namanya mahar misil. De' nalisu maneng. De' nalisu maneng ro, hanya setengah yang kembali. Engka to hadir yang berbahagia, ya setengah mi lisu e. Engka to iyatu narekko massarangi ko pengadilan, napersoalkan iyaro balancana menre, doi menre. Ya, iyaro doi menre e. Iyanitu engka hadisena Nabitta makkada, sebaik-baiknya biaya pernikahan itu yang punya berkah, yang memudahkan laki-laki. Koni idi sigetteng e. Iyaro doi balanca sigettekki, magi nasigetteng tau iyaro? Nasaba hitung manengi. Ya, biaya-biaya mau dipakai itu dihitung semua. Iyatu idi pihak makkunrai hitung maneng, jadi manrasa urane. Nasaba hitung maneng, kegani sewa gedunna, Nakko male gedung, kegani sewa tendana, nakko male tenda, kegani sapinna, kegani berre'na, kegani gollana. Luar biasa iya. Wettunna elo pabbotting anakku, urane ko Sinjai, Sinjai anakku. Makkedai, "Siaga de balancana?" Makkedaka, "50 juta." Makkeda, "De no tambah-tambah, Ustaz?" Wah, iyatu lagi mega lanreni, 50 juta luar biasa tu 50 juta. Langsung utarima itu 50 juta, tapi tambai sapi sikaju. Wih, nasuro tambah si sapi. Pura naseng tambai si berre tellu pikulu. Wah, nadi mana tu mongkosoki narekko makko itu? Ini dari pihak perempuan ini. Padahal menurut ajaran agamata, narekko engka lettuki anatta, tapi edi aga mulle-mulle, tasseddi sinakko engka mulle-mulle, tasseddi-seddi. Narekko engka lettuki anatta, namakanja'ni agamana, makanja'ni ajaran agamana, madecenni sempajanna. Satona tu idi, utamana ero makkunraie, iyatu yolo nakkutanang, aga tu mai jamanna bela. Jakkana sussai. Parellu memang pekerjaan itu perlu. Nasaba hadir yang berbahagia, pikoi dalam rumah tangga itu harus ada pekerjaan. Ayo ritare yang ero. Narekko engka urane pole anatta, nasipujini ro anatta, ya masa mato tu mega sipuji ro anana ero, sipujini tanai iyaro anatta. Engka lallettu ye, makkeda tarimani matu bapak. Itanai, narekko madecenni agamana, madeceng toni hadir yang berbahagia ajaran agamana, akhlakna, madeceng toni sempajanna, idi mani bapauangi na makkedai siaga doi menre'na, makkeda maniki bawang siaga pakkulleta. Kira-kira engka mulle-mulle ye. Siaga pakkulleta. Nah, ini tanya tidak ini sigetteng, naulle purani pawana suruh tambai si. Na pura tambai-tambai si. Koni mai tagangkanna hadir yang berbahagia, sipujini iyaro anana e, sipujini anana e, na de najaji, maga de najaji. Nasaba sigettekki koe mo nikahi balancana hadir yang berbahagia ero doi menre ero. Iyani doi menre e, narekko terjadi perceraian, de aga-aga hadir yang berbahagia lisu. Ini belum diatur oleh agama. Tapi kalau menjadi aga ade'na ri lalenna kampotta, makkeda narekko engka makko terjadi, lisu mahare sitengnga, lisu toi wedding ma, tapi nakkuadami, tapi narekko secara agama hadir yang berbahagia, hanya mahar yang bisa kembali, yaro doi menre e, de'na mulle lisu dengan istilah nanre manenni api. Ya, nanre manenni api. Yatu doi menre tidak boleh dipersoalkan. Tapi iya mega tu rani persoalkan mega nasaba makkoro den dicaritana ero. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat jamaah tarawih yang berbahagia. Perceraian itu pada dasarnya, pada garis besarnya ada dua. Ada namanya cerai mati dan ada namanya cerai hidup. Ya, tapi insya Allah subuh mi patu lanjutkan. Ya, subuh matu, insya Allah 30 menit. Malampe-lampe nasaba nakko perceraian lo carita ya maitta. Ya, hanya garis besarnya saya sampaikan malam ini bahwa perceraian itu pada garis besarnya dua, cerai mati dan cerai hidup. Insya Allah subuh mi matu ilanjutkan. Iyana urapi usampaikaki, mudah-mudahan makkeguna lao ridi, na makkeguna, napassalamaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.